Bang itu sedikit nih. Ke peken. Ke peken gén kéto seksi pakaian né. Nah, Beli énggalin ku tengai né. Kuman tiang lakar banten. Nah, semengan bukan pasar satus. Ini amoné, apa mana amoné, Beli? Koné kal meli lakar banten. Satus tuh cukup tuh. Amoné, apa mana, Beli? Ondén beli siap, beli buah, pisang Jerman, Singapura, apel Prancis, tangkis, bolu maraton, naga, pir, ya anggur merah, dan pir kebaya baru, sing nyendeng terus amoné, Beli. Kanggoang jo amongkén mana amonto malu loh. Sesoroan dedaaran luar negeri nagih beli ni loh. Oh, biu bo ada alapang beli biu kerutuk. Sumaga bo ada. Bin nagih meli kebaya tuh di lemari nih, kebaya iluhé bak pati karatan. Nih buah kéto jaman jani ada sing nganggon buah kéto, Beli. Jaman jani nak makejang anaké nganggon buah impor, pang luung ngenah bantené, Beli. Bin kebaya tiangé to, Beli, model-model lama, Beli. Sing juari nganggon to, Beli. Tuh nyai suba setiap 6 bulan nyai nganti kebaya, cara beli. Hubungan nyuh tok-tokan. Beli, mara tagih melin kebaya gén beli ba makéok. Ning to cara pisagané, makalung, makrenteng limané misi gelang. Loh, yén nak mayadnya to, ke pura to sing perlu pamer-pamer, pang makalung, makrenteng, iraga kanggoang apa adana. Kéto lek ya tiang, Beli. Nak jani makejang, ibu-ibu PKK pang nyetel bajuné, apalagi Galungan jani, lainan gedé, Beli. Nyai banten masih jani nganggon buah impor, Beli. Ondén misi matatakan dulang. Galungan to 6 bulan mula tekana. Sing jo rainan gedé, nyai to né gedé-gedénan. Mun sing kéto, tiang kal nyilih pis, Beli. Lek yang jak ibu-ibu PKK, Beli. Ih, nyai bantes kal ngaé banten gén kanti kal nagih nyilih pipis, nagih mutang. So, rainané orang nyai beban nyiné amah léak, uliang sakit sirah nyiné, padahal sakit nyi ngenehang utang. Yang hidup kotonan lo berdasarkan kemampuan, bukan karena kemauan. Kadang ya meliar ngelah pipis, bu kemauan nyiné liu, jelas bu keuangan nuntu. Né ba madan nyai jelema, jelé buin momo, jelé, sifat iri ati. Anaké mara makejang nganggon buah impor, nyai pang milu masih nganggon buah impor. Kebaya baru, nyai masih pang milu nagih meli kebaya baru. Jani hidup totonan sesuai dengan kemampuan. Bo sing nyidang masih paksaan. Momo, sifat rakus, suba ngelah kéné, nagih pang kéto, suba jang di baong, nagih pang di tendas. Galungan né nyai pang nawang. Né ari kemenangan Dharma ngelawan Adharma, sifat baik ngelawan sifat buruk. Apa ngidang nyai mengendalikan sifat buruk nyiné menjadi lebih baik? Apa ngidang nyai masih melawan hawa nafsu nyiné? Nafsu dalam artian untuk memiliki segala hal. Dan Galungan cara jani kadang canang sari akesit aturang nyai, lamun bepikirané ning, nak to né utama lo, bukan pamer ke pura to ngédéngang kemewahan, ngédéngang payasan mas-masan pasrenteng, apa buin pakaian serba necis, yén ke pura to cukup bakti, yadnya totonan yang penting dengan kemampuan, pang sing meratin déwék. Canang sari gén, Beli, munyan lungsuran canang sariné, to daar ajak panak-panak, tok ke basangé. Ini lén ke pura, ke nyelap mayadnya, apa nyelap ke ngisinin basang. Bang beli pipis satus, kanggoang ngaé banten cenik-cenikang loh. Jani mara nyi ngaé banten cenik, ada nyi betarané gelur-gelur, banten gedé-gedé, ada nyi sing bangun celep ke pura. Kanggoang, amongkén iraga ngidang, amonto kanggoang. Néné, mun kéto beli ba ke peken.